prima notte di nozze lei è stessa sul letto tutta nuda il marito esce dal bagno sale sul letto le da un bacio proprio lì e fa un bacio al tuo boschetto e una buona notte a te cara si gira di là e dorme la sera dopo stessa scena lei stessa sul letto lui arriva sale sul letto le da un bacio proprio lì e fa un bacio al tuo boschetto e una buona notte a te cara si gira di là e dorme la terza sera la moglie lui esce dal bagno sale sul letto le da un bacio e fa un bacio al tuo boschetto e una buona notte a te cara e lei ascolta un po se su sto boschetto non ci pianti il tuo pino guarda che mi vendo il terreno è il mio video e vuoi vederne altri iscriviti al mio canale youtube cliccando sull'icona qui a destra ha dimenticavo è gratis